Rimchaksoa ia angni gitalgipa video-na. Da·alde aluni donatko tarina am·enga. Alu ritgimin rongbri, chiniming chi ritgimin, iara chi bo·omgimin, kari on·tisa, is refined to, iara moita. Chi ding·aming isming dom·e ra·enga. Minit 10-rangniko dom·e ra·anggen. Da·ode moitako moe ra·chenggen. Moita cup 2-ko jakkalangenga. Alu bigriko gale ra·angenga. Da·ode iko name rim·brine moita baksan ong·e ra·anggenok. Chiniming, isming, chi bo·maming ding·a dongimin. Iara chini ritgimin on·tibak nongeming ra·anggen. Refined to. Bon·a bon·jana apsan gimikkon ong·e ra·anggen. Da·ode nongmanaiaha. Nongmangimino otoko nonge ra·angenga, kongo ma·skapjana gita. Iako kantasana rest ka·e donna nanga. Ong·kujana, somai ong·kujana iko chi rite ra·angenga. Chi glass 2, chini cupsa. Kantasani ja·man iako name dake nonge ra·taiatna nanga. Dake name nonga nanga. Nongmanaijok da·ode, nol·e ra·anggenok. Ba·range nol·na nanga. Age chatro jo·o manangja, da·ode iko glass-chi rate ra·anggenok. Cake noodles-chi ratatenga. Cake maiba donut bimang ong·na gita. Toko agrike ding·atna nangja, alamala bo·mon chole. Naengaha, brown brown dakaengaha. Iara minaijok da·ode, gitchak sri dake silaha. Iara to sengsribateming ote ra·angenok. Minani ja·man sugar syrup-o done ra·angenok. Minit 2-rangna donanggen. Coconut powder-ko nongaenga, gimikon apsan dake nonge ra·anggen. on·aba on·janan ong·angen. Nongmanaijok da·ode, iarangsan da·alni video-de. Nisoenggipa sakantiko mitela.